Hrơi Khua tal rơma, hrơi pă, Tơlơi Mơak Klă, pơhmư̆ brơi Yôhan Pô Mơyang čih. Yôhan mă mơ̆ng črăn 14, mă mơ̆ng glông 27 truh pơ 31, ta pơđŏk hrŏm. Kâo pioh lui tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua kâo kơ pô kơ ƀing gih. Kâo ƀu brơi ôh kar hăng lŏn tơnah brơi. Pran jua gih anăm pơngơ̆t pơngañ, anăm huĭ ôh. Ƀing gih hmư̆ laih kâo laĭ kơ ƀing gih: Kâo nao hăng nao amra rai pơ gih. Plă gih khăp kơ kâo, gih tlao hơ̆k laih yua kơ kâo nao pơ Ama, yua kơ Ama prŏng hloh kơ kâo. Anŭn ră anai kâo laĭ laih kơ gih, hlâo kơ anŏ jing, kiăng kơ lơ̆m kơ jing, gih đaŏ gưt. Kâo ƀu pơhiăp lu dơ̆ng tah tŏm gih, yua kơ khua lŏn tơnah glăk rai, ñu ƀu hmâo kơtrưh ôh ƀơi kâo. Samơ̆ kiăng kơ lŏn tơnah thâo krăn kâo khăp kơ Ama, hăng kâo ngă tui tơlơi Ama pơtăn laih kơ kâo. Tơgŭ bĕ, nao bĕ ta amăng anai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn Yêsu Khua laĭ laih kơ ta, Yôhan črăn 14 anai ñu pơrơđah tơlơi rơnŭk rơnua. Ñu brơi tơlơi rơnŭk rơnua, ñu brơi tơlơi mơpưng, ñu brơi tơlơi mơak, tơlơi mơta huăi, mơngăt ngă ñu pơpran jua lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn ñu laĭ, lơ̆m gih gưt kơ kâo, lơ̆m gih kwưh, lơ̆m tơlơi tơnap tơnong, gih kơ amra kwưh, kâo amra ƀuh brơi tơlơi jing. Tơlơi djơ̆ djŏm tơm ră tui anŭn mơ̆n, ñu jing ta tui gưt, thâo kwưh, thâo kwăn, hăng amra iâu laĭ, ñu či pơƀuh brơi mơ̆n tơlơi pơsuaih kơ ta. Tui anŭn yơh Yêsu Khua Ama ñu pơđar laih kơ ñu tơlơi khăp kơ ană bă hăng năm ƀôn lan ƀing ta. Lơ̆m tơlơi rơnŭk rơnua ñu brơi laih kơ ta. Samơ̆ lơ̆m ta ƀu thâo krăn ñu ôh, ta ƀu jing ôh tơlơi rơnŭk rơnua kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n lŏn tơnah brơi ƀu thâo krăn ôh Khua Yang Adai, samơ̆ Khua Yang Adai thâo laih. Lŏn tơnah ñu ƀuh amra rai truh lŏn tơnah mơnuih năm ƀôn lan ta ñu lu tơlơi răm rai. Samơ̆ Yêsu Khua lui lơ̆m ta gưt kơ ñu, samơ̆ tui anŭn ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi huăi ôh pơngăt pơngañ ƀing ta lơ̆m ta đaŏ gưt khăp kơjăp kơ ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni. Amen.